Hello, dear listeners. Welcome back to our new channel. Students, today we are going to take you on a journey through history. Okay, a story of courage, technology, and change. So, it is about a legendary fighter jet, MiG 21, which served the Indian Air Force to more than 6 decades. Yes, 6 whole decades. And this aircraft has been part of India's most important battles and missions. Okay, but on Friday at the Chandigarh Air Force Station, the MiG 21 officially retired. Okay, so it was an emotional moment for the Air Force, for veterans, and for our whole country. So, in this episode, we will explore what made the MiG 21 so special, why it was called the workhorse of the Air Force, its journey through wars and peace, and why it was finally retired after so many years, and now the challenges India now faces with a dwindling fighter squadron strength. Okay, so let's talk about its history. Uh, our story begins way back in the early 1960s. Okay, so at that time, India needed a modern fighter aircraft to defend its skies. And, student, the answer came from the Soviet Union. Soviet Union, a country that had strong ties with during the Cold War. Soviet Union, जो रशिया का फॉर्मर नेम है. Okay, so aircraft was called the Mikoyan Gurevich 21 or simply MiG 21. In 1963, the first 1963 first MiG 21 arrived in India. And at that time, they were among the best fighter jets in the world. Single engine, single seater, and designed to intercept enemy aircraft before they could attack. To put it simply, think of them as the goalkeepers of the sky, always ready to block the opponent's shot. And for the Indian Air Force, these jets were game changers. They were fast, powerful, reliable. So it gave India a strong edge over its neighbors. All right. Over time, students, India became one of the biggest users of MiG 21s. Eventually, we bought more than 700 of these jets in different versions. All right. तो अगर हम MiG 21 की बात करते हैं तो MiG 21 wasn't just a showpiece, it was a warrior. It saw action in almost every major conflict India faced after the 1960s. ठीक है, तो 1963 में आया था, तो उसके बाद से जो भी हमारा कॉन्फ्लिक्ट हुआ है उसमें मिग 21 का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है. सबसे पहले हम बात करते हैं 1965. 1965 इंडिया पाकिस्तान वॉर. The MiG 21s proved their worth as frontline defenders. Then 1971 बांग्लादेश लिबरेशन वॉर, यहाँ पे इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था. All right, especially winning control of the skies. And then during 1999 Kargil conflict, here they were used for precision strikes. ऊपर से चैलेंज देखो, कंडीशन कितनी चैलेंजिंग होती है कारगिल की, राइट? एंड इवन इन रिसेंट ईयर्स मिग 21 हैव बीन पार्ट ऑफ क्रिटिकल मिशंस लाइक बालाकोट एयर स्ट्राइक जो 2019 में हुआ था. ठीक है, और सबसे इम्पॉर्टेंट मेमोरेबल मोमेंट, ये हमने कुछ दिन पहले भी इसके बारे में डिस्कस किया था कि सबसे मेमोरेबल मोमेंट कब था, जब व्हेन विंग कमांडर अभिनंदन वर्तमान फ्लू मिग 21 बाइसन ड्यूरिंग अ डॉग फाइट and even shot down an advanced F-16 fighter F-16 fighter before his plane went down. So this showed that even an older aircraft in skilled hands could still deliver remarkable results. All right. Now, अब हुआ क्या, क्यों हम इसको रिटायर कर दिया गया? देखो, like all heroes, MiG 21 had its weaknesses. क्या weakness थे? Its engines. And despite several upgrades, it were known to flame out without warning. Now imagine being a pilot flying at top speed and suddenly engine stops. So that's a bit terrifying, right? So being a single engine aircraft, this means there was no backup. So this was a serious safety risk.
And according to government data, more than uh, yes, more than 500, yes, more than 500 MiG-21s have crashed in the last 60 years. And sadly, these accidents have claimed the lives of 170, at least 170 pilots. Okay, तो ये काफ़ी ज़्यादा कंसर्निंग था इशू. एंड इवन इन recent times, more than 20 crashes 20 crashes happened since 2010. So because of these crashes, गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि इसको अभी रिटायर करना होगा, क्योंकि MiG-21 का नाम भी हो गया था फ्लाइंग कॉफिन और विडो मेकर. बट मैनी एयरफोर्स ऑफिसर्स स्ट्रांगली डिसएग्रीड विद दीज लेबल्स, एंड इट इज नॉट गुड, it is not right to use these labels. Of many Air Force officers, they pointed out that MiG-21 flew thousands of hours every year, and it had been pushed to its limits for decades. So, in their view, considering how much it was used, its safety record was not as bad as the headlines made it seem. Okay? तो देखो कितने सालों से, आप एक चीज देखो, एक मशीन है, उसको हम कितने टाइम से यूज कर रहे थे, 1963 से अभी तक यूज किया जा रहा था, बालाकोट एयर स्ट्राइक में तक यूज किया गया था. तो जितना उसको पुश किया गया था, उसके हिसाब से उसका जो सेफ्टी रिकॉर्ड है वो इतना बैड नहीं था, राइट? Still, there was no denying the truth that MiG-21 was old and it was time for it to retire. Okay, so last year, yesterday only, at the Chandigarh Air Force Station, MiG-21 finally said goodbye, and there were two squadrons, uh, number 23 Panthers and number 3 Squadron Cobras. They retired their last 36 एयरक्राफ्ट, जो 36 एयरक्राफ्ट थे लास्ट उनको रिटायर कर दिया गया. ओके, तो जो सेरेमनी थी, इट वाज फिल्ड विद इमोशन. एयरफोर्स पर्सोनल, दे परफॉर्म्ड drills, and the famous Surya Kiran aerobatic team gave a breathtaking display using Tejas and Jaguar fighter jets. And there were veterans who had flown MiG-21s decades ago. They came to pay their respects. Okay, and our defense minister Rajnath Singh spoke at the event. He said that MiG-21 wasn't just a machine, it symbolized the deep friendship between India and Russia and the bravery of countless air warriors. Okay, so basically, MiG-21 students, you can call it as a golden chapter in India's military history. All right, now students, while the farewell was emotional, it also brought uh, a big problem into sharp focus. See, India's Air Force currently has 29 fighter squadrons, but the official requirement is 42. Okay, official requirement is 42. अभी देखो कितना हो गया, 29 हो गया है, और जो ऑफिशियल रिक्वायरमेंट है वो कितना है, 42 है. So each squadron has around 16 to 18 jets. Now this shortage means that if India had to face a two front conflict, मतलब पाकिस्तान एक तरफ है, दूसरी तरफ चाइना है, it would struggle to defend the skies. क्योंकि पाकिस्तान के पास कितने हैं, यहाँ पे देखो मेंशन है इस न्यूज आर्टिकल में कि पाकिस्तान के पास है, yes, Pakistan has an estimated fighter squadron strength of 20 to 25, whereas China has more than 60 squadrons. So here's another challenge. Many of India's, एक तो नंबर की कमी है, ठीक है, अगर टू फ्रंट ओपन हो गया, चाइना और पाकिस्तान, क्योंकि चाइना पाकिस्तान दोनों फ्रंट्स हैं, अगर दोनों साइड ओपन हो गया तो इंडिया के लिए बहुत बड़ा इशू हो जाएगा. और दूसरा चैलेंज क्या है कि इंडिया के जो ओल्डर जेट्स हैं, जैसे MiG-29 सीरीज हो गई, जैगुआर, मिराज 2000, विल आल्सो रिटायर बाय 2035. So this makes it urgent for India to rebuild its fighter fleet. So what is India doing to solve this problem? कुछ स्टेप्स हैं जो यहाँ पे न्यूज़ में भी मेंशन है, जैसे यस, सो इंडिया हैज डेवलप्ड इट्स ओन लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस. इट्स कॉल्ड तेजस, इसका नाम तेजस है. सो राइट नाउ देर आर टू ऑपरेशनल स्क्वाड्रन्स ऑफ तेजस MK1 जेट्स, टू.
Okay, and the government has placed huge orders to expand this fleet. So 83 Tejas Mk1A jets were ordered in 2021 for 48,000 crore, and just last week another order for 97 more jets were signed. ठीक है, तो इससे क्या हो जाएगा कि इंडिया के पास टोटल 180 न्यू तेजस जेट्स हो जाएंगे नेक्स्ट डेकेड तक. कुछ डिलेज भी चल रहे हैं क्योंकि देखो ये प्रॉब्लम ऑल्दो स्टार्टेड, इट वाज स्टार्टेड इन द 1980s, बट द फर्स्ट जेट्स वर डिलीवर्ड डेकेड्स लेटर. ठीक है, लेकिन जो तेजस है, लेटेस्ट तेजस है, इट वाज सपोज टू अराइव अर्लियर बट ड्यू टू delays in engine deliveries from the US and the issues with weapons integration, they will now start arriving in October this year. मतलब कि this year only, तो यानी कि 2 year तो लेट हो ही गया है. तो अगर प्रोडक्शन स्मूथ चलता रहा तो कोशिश यही है कि 16 जेट्स पर ईयर तक प्रोड्यूस करते रहें. ठीक है, तो नेक्स्ट बिग प्रोजेक्ट क्या है? ये तो हो गया तेजस का. नेक्स्ट है एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, AMCA. ओके, AMCA. Now this is a fifth generation stealth fighter. It is being developed in India, and this jet will be more advanced with stealth technology. Stealth technology से क्या हो जाता है फायदा कि इससे एनिमी रेडार के एकदम मतलब इनविजिबल हो जाएंगे. ठीक है, तो AMC है, इट इज स्टिल इन द डेवलपमेंट स्टेज एंड इवन अ प्रोटोटाइप may take a few more years, and the first quadrants are expected only sometime in the next decade. ठीक है, तो अगर हम तेजस और AMCA का वेट कर रहे हैं तो इंडिया खाली ऐसे वेट नहीं कर सकता ना. हमें कुछ तो बैकअप के लिए चाहिए होगा. इंडिया को क्विक बूस्ट चाहिए होगी अपने फाइटर स्ट्रेंथ के लिए. सो इंडिया इज ऑल्सो लुकिंग टू बाय 114 फाइटर जेट्स फ्रॉम ग्लोबल कंपनीज, जैसे डसॉल्ट रफाल है, जिससे जो इंडिया में ऑलरेडी ऑपरेट कर रहा है ना. एंड कुछ और भी इंडिया खरीदेगा जो रेडी टू फ्लाई एयरक्राफ्ट है. ठीक है, जिससे हमारी जो फ्लीट है वो इंक्रीज हो, एंड इट विल ऑल्सो क्रिएट जॉब्स एंड बूस्ट आवर डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग. ठीक है, तो ये सब चीज़ें चल रही हैं. साथ ही साथ स्टूडेंट्स, इंडिया हैज़ ऑल्सो फोकस्ड ऑन एयर डिफेंस सिस्टम्स. जैसे रशियन S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, इट हैज़ बीन इंडक्टेड. It faced opposition from the US, and S-400 was used in recent Operation Sindoor. ठीक है, इंडिया अपना खुद का भी एयर डिफेंस नेटवर्क डेवलप कर रहा है जिसका नाम है आकाश तीर. ऑल राइट, so both these systems have already proven effective, especially during Operation Sindoor. So what does the future look like? See students, the retirement of the MiG-21 marks the end of an era, and it reminds us how far India has come and how much more needs to be done. ठीक है, तो स्टोरी क्या हमें बताती है? इट टीचेस अस अबाउट सेल्फ रिलायंस. So when India got first MiG-21, it had to depend on another country. Today, the goal is to build our own advanced fighter jets so that our defense is truly in our own hands. All right? तो और MiG-21 जैसे मैंने आपको बताया, it was a symbol of the friendship between India and Russia and of decades of technological progress. ठीक है? So that's all for today, students. Thank you for joining us on this journey through history and the future. Until next time, stay curious, stay informed, and bye bye.